Hai guys, welcome back my YouTube channel. Ketemu lagi bersama aku Lucy dan selamat datang bagi teman-teman yang baru saja bergabung. Di video kali ini, seperti kalian bisa lihat, aku mau makan pangsit goreng viral dari Gino guys. BTW ini sudah lama viral, tapi aku barusan nyobain. Tapi aku nggak usah jauh-jauh ke Jakarta ya guys. Ini aku bikin sendiri, caranya gampang banget. Untuk itu sebelum masuk ke videonya, pastikan kalian like, comment, share, dan subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya kalian gak ketinggalan sama video-video baru aku selanjutnya. Jangan lupa siapin makanan kalian ya guys, supaya kita bisa makan bareng. Mari kita makan. Sebelum mulai makan, seperti biasa, aku mau minum dulu guys. Oke guys, sini aku bikin, isinya ada ayamnya, ada udang, sayuran seperti biasa, dan aktor utamanya pangsit. Wow, siapa yang sudah nyobain pangsit viral ini? Komen bawah ya guys. Mari kita cus makan tambah lama-lama ya guys. Wow, pangsitnya. Oh. Oh, pangsitnya lembut banget. Terus ada telur. Udangnya guys. Pangsitnya guys. Wow.
pangsit nih guys. Oke guys, sekian dulu video dari aku. Semoga kalian bisa enjoy. Bagi kalian suka dengan video ini, klik tombol like dan jangan lupa komen di bawah. Dan jangan lupa di subscribe ya YouTube channel aku supaya YouTube channel aku semakin berkembang. Dan see you di video makan-makan aku selanjutnya.